Helo pawb, dych chi'n iawn? Helo. Da diolch. Da iawn. Dych chi'n bod cynna'n madarch? Mae'n rhoi row i bobl am ofyn, dych chi'n iawn? Cos wyt ti'n gwthio'r atab dwyt, a mae eisiau gofyn sut dach chi? Os byddai ti'n gofyn hwnna, byddwn ni yma trwy nos, dwi'n meddwl. Hynna, oce, dych chi'n iawn, yn dach iawn, fair away. Randawyr bach, os dach chi wedi ffeindio chi'n yma yn damweiniol, di os di hynny bosib, dach chi yn gwrando ar colli plot. A Dafydd Llywelyn, Bethan Gwenas, Mae Siân, Howell-Jones a fi Sian Nordi yn trafod llyfrau i darllen nhw a'i sgwennu nhw. Neu, o leia, dyna di disgrifiad swyddogol, de. Da ni yn crwydrodd ar hynna. Mae gen y lleill ddiddordeb mewn pêl-droed a beics. Sgen i ddim, so just dychmygwch fi nodio ac yn gwenu yn y darna yna, oce? Un peth da ni'n neud, bob tro da ni trafod beth da ni wedi darllen ys yr tro dwytha wnaethon ni recordio dysa. Os oes gynnon ni amser, dwi eisiau pigo'ch brens chi am rhywbeth cyn i ni fynd ymlaen i hynna. A we. A we, oce. Diolch beth da ni drafod i gondw pres a bod yn llawrydd. Fi sydd wedi cael cais gyn cwpl o bobl, sefydliadau, mudiadau, i wneud peth am ddim y ddiweddar. Ac o'n i'n meddwl, beth ydych canllawia chi pan da chi'n penderfynu os da chi'n neud rhywbeth am ddim neu am ffis al neu beidio? Dwi'n meddwl na Manon ydy'r cyntaf i ateb hwn, achos mae hi'n broffesiynol go iawn hwn. Ti yn hefyd? Be wyt ti? A Sian? A Aled hefyd? Dwi'n y bryd fi gwan, Manon, felly nhw'n ni'n ddilyn di. Oce. Y gwaith mwyaf dwi wedi gwneud am ddim, dde, ydy am gyfnod o'n i'n golygu'r papur bro. Ac i fod yn onest, dyna ydy'r gwaith mwyaf stressful dwi rioed wedi gwneud yn y mywyd holl. Mae'n ofnadwy, dydy. Yndi. A dwi yn meddwl bellach, dwi'n meddwl bod rhaid i ni fod yn ofalus pan da ni'n cytuno i neud peth am ddim, achos mae o'n gosod rhyw gynsail sydd yn awgrymu fod awduron llawrydd yn gallu gweithio am ddim. Felly mae'n arwain at ddiwydiant mwy elitaidd dosbarth canol, lle mae pobl sgin bres o lefydd eraill yn gallu gwneud stwff. A felly dwi'n meddwl dylsa ni just fel awduron benderfynu, dach ch'bo' be, mae'n amser ni yn werthfawr. Da ni yn haeddu cael yn talu dydan. Amen. Mae'n anodd fod ydi, achos weithiau, mae rai fi ddeud, weithiau gai gynnig, neu mi na i gynnig ddeud, wel, na i ddod i fewn yr ysgol yma am ddim achos fod yr ysgol yn lleol, achos fod yn plant i wedi bod yr ysgol yna, neu, dach ch'bo, rhywbeth fel yn codi, neu os dwi achos da, ond mae yna lot yng Nghymru. Dwi'n meddwl bod yna lot o bobl yn gweithio mor galad i wneud i bethau ddigwyddiadau, dod o bobl at ei gilydd i drafod llyfrau, a ti'n teimlo, dwi isio cefnogi hein, ond hefyd dyma ydi mi woliaeth i, de. Ie. Dwi'n ffeindio fo fwy o broblem, ddeu gwir. Rhaid holl manylion yng Nghyfri Banc i chi. Mae gennau chydig bach fwy o bres nag o gynnau gwpl o flynyddoedd yn ôl. Sgynnau ddim morgais bellach. Felly mae gennau cynt, swn i wedi deud na, fedrai'n fforddio fo diwadd y stori. A rwan, mi allwn ni weithiau. Ond hefyd, fi'n cymryd gyda chi hefyd, chi'n neud digwyddiadau, ti'n meddwl, wahanol i fi sy'n ei gwaith digidol. I chi, mae'n neud digwyddiad, mae'n neud rhywbeth, yn rhoi chi allan yna fel awdur hefyd, ydy? So mae'n hyrwyddo hefyd y ser rhan o hwnna. Bod hwnna ddim yn... Ond sut i chi'n chargio am hyrwyddo hynna mewn ffordd? Chi'n meddwl? Mae hynna wir amdana chdi hefyd, ydy. Ydy, ie. Mae gwefan dda, neu mae digidol da'n hysbys i... Ydy, ie. A weithio, fi'n neud stwff yn meddwl, wel, allai'n neud hwn am y ffi yma, achos bod dim ni arwain o rhywbeth arall. Ond gyda gwaith fi, fi lli gweud, dyma'r gwaith,
Felly gweithio allan sawl awr neu diwrnod neu beth bynnag, mae hwnna'n mynd i gymryd. Wedyn fi'n meddwl, reit, dyma fy tal fi y dydd. O wedyn mae rhaid i dal meddwl wedyn y se. Ond os mae'n troi yn bach o ffaff, fi moyn cael ei dalu am y ffaff yna. So mae rhaid i gweithio'r ffaff yna mewn i'r ancanfus. Hwna'n gret. Dwi eisiau gweld y anfoneba di. Ie. Ond mae'n wir ydi. Os mae rhywbeth yn troi yn fwy o waith na beth chi'n disgwyl, a wedyn mae'n jyst fel, o fi allan y boced fan hyn. Hwna'r gweithio. Ond sut ych chi'n gweithio allan fel sgwenwyr, faint o hir mae'n mynd Gymru i chi? O ti'n mwyn gwybod na gwy? A mae hyn di atgoffa fi o stori bach rhyw griw o ferched. O rwla, nid nepell o lle o ti eisiau norddi. Yn gofyn i ddod draw i dwi-ddannu nhw'r bryd. A mi dweud, iawn, faint ydych chi'n dalu? O na, mae pawb yn neud am ddim i ni. O, oce. Wel, beth os ni'n dod o'r rhai yn llyfrau, bod rhain chi'n prynu llyfr neu ddau? O, ddoi nôl ta chi. A mae'n dod nôl ato fi diwrnod un. Na, maen nhw gyd yn deud, allan nhw gael nhw'n llyfrgell, felly maen nhw oce. Ond wedyn y drwg efo hynna di bod na bobl yn mynd ac yn neud o am ddim, da. Wedyn mae'r disgwyliad yna wedi cael ei sefydlu wedyn, achos bod na gymaint ohona ni'n meddwl, o na i ddim judge am hwnna, na i neud hwnna am ddim. A wedyn os pobl yn meddwl, o, edrych ar Manon, mae hi'n codi ffi. Ia, hynna. Wel, Cofio di, nes i fwynhau, nes i feirniadu stwff sgwennu Merched y Fawr yn ddiweddar i dysgwyr. A nes i ofyn, y peth cyntaf nes i ofyn ydy, faint ydych chi'n dalu? Cos dwi wedi cael llon bol. Gofyn i sydd, faint ydych chi'n dalu? A mae Tegwen sy'n lyflu yn dweud, wel mae rhai bobl yn cymryd hamper. O! Nes i am yr hamper, ac oedd o'n neis. Wyth o jams a chutneys yn ystod. Os o'n i'n disgwyl champagne, na. Yna'n hamper. Mae'n wahanol i chdi, Dafydd, cos mae gen Dafydd day job. Ia, ond hyd yn oed wedyn, os di rhywun yn gofyn i chdi Ie. wneud rhywbeth sydd ddim yn rhan o dy day job di, mewn ffordd, mae'n rhoi chdi mewn lle hyd yn oed anos na ni, achos da ni'n gallu dweud, wel, dyma'n bywoliaeth ni, da ni'n gallu gwneud yn byd am ddim. Ond di bobl ddim yn meddwl hynna amdano chdi, na di? Dwi'n meddwl bod lot o'n hwnna'n ymwneud efo cyd-destun hefyd ydy. Achos fel ydydd un o'n chi'n gynharach, os ydyn nhw'n ymwneud hefo rhyw gymdeithas neu rhywbeth lle mae yna gysylltiad fel rhan o'r ffenol di neu bod ti'n nabod y bobl yna, dwi'n meddwl bod hwnna'n ei gwahaniaeth. Ond dwi'n meddwl hefyd, mae hefyd yn rhywbeth anghydffurfiol Gymreig dydi, bod rhywun ddim yn licio gofyn am bres, achos bod o'n bod o'n awgrymu bod o'n hafin, neu ond mae'n, allai weld y ddwy ochr i'r ddadl yn yr ystyr, mi ddylia bobl sydd yn gwneud yr ymdrech i fynd allan a paratoi ar gyfer noson, yna mi ddylia nhw gael eu talu. Ac yn bendant mi ddylia nhw gael y ffi o ran cost y teithio. Ond ar y llaw arall mae yna lot o gymdeithasau Cymraeg hefyd sydd yn brwydro am eu heinios a does gennyn nhw ddim o'r modd chwaith. Ac felly, da chi'n teimlo hefyd bod chi ddim isio troi cefn ar gymdeithasau fel yna chwaith. Felly mae'n jyst mor, fel dwi'n dweud, dwi'n meddwl bod hi'n ddeilema sydd mor Gymreig yn yr ystyr bod gen ti ofn gofyn am bres oherwydd falle ti'n isio ymddangos yn ddigwylydd neu a ti'n jyst yn meddwl, wel na, os does neb yn mynd i sinema ac yn deud, o na ni, gai fynd i mewn am ddim. Ac dwi'n meddwl bod rhaid i chdi weld i ryw raddau fel noson o adloniant. Ac os wyt ti'n paratoi deunydd ar gyfer y gynulleidfa yna dwi ddim yn gweld bod o'n afresymol ac yn anheg disgwyl i gael cyfraniad tuag at hwnna. Dwi'n ddigon hen i gofio cyn cynllun Awduron o'r daith Llenyddiaeth Cymru. Lle oedd hi'n anodd ofnadwy, ond mae yna bres gen Llenyddiaeth Cymru ar gyfer Awduron, ac oedd o'n arfer bod yn haws i gael,
rwan mae'n rhaid i un o'r gymdeithas blynyddol neu be bynnag lenwi rhyw ffurflenni ar-lein 3 mis ymlaen llaw. Felly mae rhaid nhw ffonio chi mewn pryd. Ond mi na nhw dalu hanner y ffi. Sy'n neud andros o wahaniaeth. Ond weithiau ti'n cael rhyw gymdeithas bach, sa neb yn gwybod sut i ddelio efo'r cyfrifiadur. Mae'n cael gweithio dros nhw. Ie, a hwnna ti'n clywed yn fe, o'r un pobl sy'n cael yr arian, a wedyn Ie. y pobl yna sy'n gwybod sut i llenwi ffurflen, a sy'n gwybod i rhwydweithio gyda'r pobl cywir i ffindo allan am y grantiau bach yma sy'n ar gael i gynnal nosweithio fel hyn. A dwi'n synnu, mae yna gymaint o ysgolion ddim yn gwybod bod yna bres i gael. Ie. Os ydych chi eisiau gwadd awdur yr ysgol, cysylltwch, wel efo'r awdur gyntaf, trefnidyddiad mewn pensel, a wedyn cysylltu efo Llenyddiaeth Cymru, maen nhw ar we. A mewn Pryd de. Ond dim meddwl hefyd, mae trefnu nosweithiau, boed yn trafod llyfrau neu yn trafod eich gwaith neu rhywbeth felly, mae o yn rhan o'r os mynd i'r traddodiad Cymreig, dydi? Ac felly... Dwi'n yn siŵr os dwi'n cydweld efo chdi fo hynna, dwi'n meddwl bod o jyst llawn gymaint o broblem i bobl sy'n sgwennu Saesneg a sy'n sgwennu dros y ffin, cos maen nhw'n bysgo bach mewn pwll mawr, a maen nhw'n yn y dechrau i gyrfa yn hynod desbryd am mynd rhyw sylw, a mae hynny'n haws i ni gael fel sgwenwyr Cymraeg. Mae rhaid i ddweud, dwi'n mynd yn ôl rhyw 10 mlynedd fan, o'n i'n neud ni ar ryw banel mewn gwyl lenyddol yn Lerpwl. A oedd yna tua 5 pan o'n i ar y panel, a nath y gwestiwn ddod i fewn o'r gynulleidfa, a fi oedd yr unig sgwennwr oedd ddim yn sgwennu'n Saesneg ar y pryd. Y gwestiwn ddod i fewn dweud, when do you stop writing for free? A nes i ateb gyntaf yn dweud, you don't write for free, you don't do anything, that's not, you don't start like that, you have to, dangos i bobl beth ydych chi'n meddwl ydych gwerth chi. Ond nath bob un o'r awduron oedd yn sgwennu'n Saesneg ddeud bod nhw yn sgwennu am ddim at rhyw bwynt. Ond nes ti gyfadda dy hun bod chdi wedi bod yn golygu papur bro? Do, ond dwi ddim yn sgwennu yn greadigol. Dwi'n yn sgwennu unrhyw beth bellach. A mae papur bro, mae o yn beth gwahanol rywsyd, dydy. Diolch yn teimlo fatha rhan o'n ngwaith i rywsyd, mae'n teimlo fatha. Ond y feddwl di, mae hynna fatha rhedeg clwb ieuenctid neu rhywbeth sy'n ti'n neud. Dwi'n adolygu llyfrau yn papur bro ni am ddim bob tro. Ti'n cael y llyfrau? Na, dwi'n cael copi o'r papur bro. Be, ti'n prynu'r llyfrau dy hun hefyd? Ac y llyfrau da ni'n drafod y fan hyn. Yn y pom, beth dwi'n neud ydy ailwampio beth dwi wedi deitha chi. Felly mae'n oce. Ond mae'n cymryd amser, dydy? Mae'n cymryd amser i sgwennu nhw. Be ti'n neud? Dyfynnu Manon, Sian, Aled a fi? Hold on. Syniad sy'n Ie, ti'n gallu dweud, dydy hwn ddim y lyfr ar gyfer dynion neu beth bynnag, ar sail y sampl yma. Dweud gwir, dyfynnu mam a dad ydw i. Ie, dwi'n gofyn i dad, be ydych chi'n feddwl o hwn? Do. Ond dwi'n mynd i yna, achos mae hynna'n arwyddo llyfrau. A mae o'n lleol. A dwi'n cael copi o'r papur bro bob 2 fis. Trist. Dwi ddim callach. Na, ti ddim callach. Na. Ac ar ôl mi ddechrau poeni, ges i rhywun arall heddiw wedi gofyn a fi be ti eisiau ffi, ac o'n i ddim di atab nhw. A ddothon nhw no pnawn ma efo cynnig teilwng iawn. Mae hyn, dwi'n gwybod, nes i dextio grŵp WhatsApp golli'r plot am hyn os ystwytha, achos o'n i wedi bod yn e-bostio awdur Cymreig, nid anenwog. A nes i gael un o'r auto-reply peth yna, da chi bod pan mae'r e-bost yn atab heb bod nhw'n dweud. Ac oedd o'n dweud ar yr e-bost, mae o'n ffantastig. Mae o'n ffantastig atab, achos mae hi'n dweud yn efo, dwi'n checio'n e-mails 2 waith yr wythnos, gwybodaeth, fy ffi dyddiol ydy 400 punt.
Dechrau ar. Ie, dechrau, pedwar campynt. A dach chi'n be, dwi'n meddwl, waw, so hynna'n arbed gymaint o hassle bysa. Sa'n ni jyst yn neud yna. Deud, checkan e-mails 2 waith yr wsos, felly does o ddim pwysa ni i ateb yn sydd bein, a peidiwch dach chi'n meddwl, e-bostio eto mewn deudydd os dwi ddim di ateb, achos Dach chi 'di hitio diwrnod rong, ia. Ie. Ie, A i beidio cael y trafodaethau yma faint wyt ti'n codi, achos dwi'n casau hynna. Dwi'n casau, fatha be di dy ffid di. O, god, dwi'n yn gwybod beth yw ffid. Ond mae hwnna'n y dydd ydi, ond ti'n meddwl sut ti'n torri hwnna lawr, ti'n torri fel lawr i, beth yw hwnna, 50 pint yr awr, neu beth. Wel, ie, ma'n dibynnu. Efo'r cynsail, achos mae'na siop lyfrau leol bwys fi wedi dechrau, maen nhw'n rhoi digwyddiadau ymlaen yn trafod gyda Awduron, a ni'n meddwl, ydyn nhw'n mynd i cael ei dalu? Fi ddim yn gwybod. A hefyd, os di'n ffi dyddiol, da, os ys gen ti ffi dyddiol, deud mae 4 campynt ydy'r ffi dyddiol. Be os ti'n wisio chdi yna o 11 tan 3? Wyt ti dal yn codi'r... Di hwnna dal yn ddwrnod? Neu os dyn nhw mond eisiau chdi yna am y pnawn? Achos mae'n cymryd diwrnod cyfa i chdi wneud o. Ti'n mynd i allu wneud dim byd arall. O'n i'n mynd i ddweud, fel llawrydd, ni fysa ti, os wyt ti yna, ti'n rhoi ffi am ddiwrnod yn dweud. Oes. Ond fel dwi'n dweud, ond mi fysa y ffi yna gret yng nghyd-destun sefydliadau a cyrff a falle, ond o ran cymdeithasau, fysa'r ffi yna y tu hwnt i unrhyw fath o gymdeithas. Ac unrhyw, a mhryder i ydy ar yr ochr yna, mi fysa yna lot o nosweithiau lle mae yna, dwi wedi bod mewn ambell i noson fendigedig, lle mae lot o hwyl i gael a mae yna bobl wedi gwneud yr ymdrech o bob dim, ond mae o'n gwbl anffurfiol i natur. Wel, mae yna nosweithiau fel yna yn mynd i'r gwellt os ydy bobl yn mynd i godi syni ar ei fatha 400 pint. Ond eto mae'r 400 pint na, fi'n gwybod mae'n swnio lot, ond ti'n meddwl mae 80 o hwnna'n treth yn syth. Wedyn ti'n talu pensiwn dy hun, wedyn talu yswiriant dy hun, yswiriant iechyd dy hun. So mae faint i cymryd gytre yn mynd yn llai a llai. A hefyd, o ystyried, ydy'r gwaith arall da chi'n neud yn talu i chi neud y nosweithiau yma? Achos dwi'n cofio trio trefnu rhyw ddigwyddiad o blaen, ac oedd na ffi penodol, a nes i ofyn i awdur gymryd rhan, a oedd hi'n ymddiheuro yn fawr, a dwi just ddim yn gallu neud o am y pres yna. Achos fysa rhaid i fi deithio i fyny, sgynna i ddim car, fysa rhaid i fi deithio fyny, mae o'n ofnadwy anodd i gyrraedd achos mae o'n ganol wlad, fysa rhaid i fi gael gwesty. A wedyn, dwi just yn meddwl weithiau, mae rhaid i ni feddwl amdano fo ddim fatha ni y bobl dosbarth canol yda ni. Rhaid ni feddwl amdano fo o safbwynt pobl sydd ddim fel ni, de. Cos wyt ti'n cyflogi bobl llawrwydd, dwi'n cymryd, Dafydd? Reit, triar... Ia, ond wrth gynhyrchu rhaglenni teledu, mae yna rywun yn cyflogi bobl llawrydd i wneud, dwi'n yn gwybod. Sgwennu sgriptiau neu colir neu dreifio loris o un lleoliad i'r llall. Ond gwahaniaeth ydy efo hwnna, mae hwnna o fewn sefydliad yn dri. Felly mae yna ffi benodol, a mae yna undebau, a mae yna, os mae yna restr neu canllawiau ynglyn â beth sydd yn dderbyniol a beth di natur y ffi yna. Felly, dwi'n meddwl bod ni'n trafod rhywbeth sydd yn llawer mwy amwys ac yn fwy penagored a sydd yn gwneud o gymaint yn anoddach. Achos does na ddim byd nag oes rhyw ganllaw yn awgrymu reit os ydych chi'n rhoi sgwrs i ryw gymdeithas Gymraeg neu beth bynnag, yna uchafswm ydy 30 o bunnau, uchafswm o 200 o bunnau. Does na ddim byd nag oes. A hwnna sydd mor... Dyda di, enghraifft, rhywbeth arall dwi'n meddwl sydd yn bwysig ydy, dyda di bod yna rhyw
ddeuddeg yn troi fyny'r noson, wel, dwyt ti ddim yn mynd i deimlo'n gyfforddus nag wyt yn dweud, reit, oce, mae rhaid i fi goffi. Achos, dyna lle, dwi ddim yn gweld bod o'n faes y gellid i benderfynu arno fo yn ddi a gwyn. Dwi'n meddwl bod yna gymaint o amgylchiadau. Dwi'n cytuno, mae'n dibynnu pwy sy'n gofyn. Os dwi'n gwybod bod gen rwy'n bres, na i ofyn am dipyn. Os dwi'n gwybod bod nhw'n dlawd, na i ofyn am lot llai. Be os ti ddim yn gwybod? Dwi'n ffonio rwy'n ffech di. I ofyn. Ti'n gwybod yr sefydliad yma? Ie, maen nhw wedi cynnig faint o hyn i fi. Faint? Ond da ni yn trafod dipyn dydyn, misg yn gilydd. Yndan. A mae eisiau mwy o hynny. Oes, mae eisiau mwy o hynny. Ysdi, a mae'n adega pan dwi di atab yn dweud talwch fi'r un peth a da chi'n talu pawb arall. A dwi'n ei hynna fyd. Chicken, ond... O ia, mae o'n di. Dwi'n Weithio, mae gweithio dda. Dwi'n undercutio chi gyd, achos dwi jyst yn gwneud bosib nhw ac yn dweud, oce, na i wneud am 10 pint yn llai na siar. Dwi'n jyst mynd i ofyn am hamper bob tro. O'n mynd i ddeud. Mae'n briliant. O, mae hwnna'n greid rhi, bwyd, ia. Gwnewch am fwyd, arsu, a sy'n ni wrth ymwyl. Mae rai fi ddeud, ddech chi'n ddech chi'n mynd i wneud sgyrsiau efo Cymdeithas Lenyddol neu Cymdeithas Gymraeg a mae o mewn festri neu capel. Dyna ydy'r pryd neisia fwyd, de, pan ddech chi'n cael te capel. Dwi ddim ar dîm talwr nhw'n, a mae o'r un peth dwi'n golli. Sori, Ceri Wyn. Ond scones a brychdan a ham. Amser ni'n neud pethau nawr, dylen ni gofyn am roeder. Ia. Llwyth o bwyd, ie? Ie. Ddawn ni, os gewn ni, ddwffu. Hamper bob un. Oce, dwi wedi cael canllawi a call iawn gyda chi. Thank you mawr. Wyt ti rhywun callach? Na, gweithio. Wel, dwi'n gwybod bod o ddim just y broblem gyda i, dydw. Ysdi, o'n i'n ama a mae'r syniad hamper yn un da. Ond dwi yn meddwl bod dwi'n gwybod bod chdi'n deud oi yma'n wir dros glawdd offa, ond dwi yn credu hefyd mae yn rhywbeth Cymreig iawn dri ofn gofyn am bres. Mae hynny yndi, ond mae'r ffaith bod sgwennwyr yn Saesneg yn cymryd bod rhaid nhw'n wneud lot o waith, a gwaith am ddim, a gwaith rhad iawn, nes bod nhw yn enw ddigon mawr i ofyn am bres, yn rhywbeth sydd yn fwy o broblem dyn nhw, dwi'n credu. Ti'n gwybod beth sy'n bu oedd yn anghymreig iawn? Mynd at y lyfrau efo ti i'r rwla. Dwi dal y sal am wneud, de. A fi fyd, dwi rioed i hynna. Ti rioed i wneud? No. A mae pobl yn deud weithiau, pam nes ti'n dod o, sa'n ni'n prynu nhw? Maen nhw eisiau ti lofnodi nhw. Hold on, fer nhw ganslo rhywbeth yn chdi, achos bod chdi wedi cynnig mynd at y lyfrau. Fer nhw ganslo. So nhw wedi cymryd manna na fi. Mae'n mynd i ddeud, a chi di'n deud, oedden nhw eisiau chdi lofnodi. Na, fer nhw ddeitha chdi mae'r osadra, gwanas. Mae hyn yn wir. Oce, mae'n dibynnu... Mae ysgolion... Cera nhw fo chdi beth bynnag a mynd â chydig o reis bar rhag on. Cos dwi'n cofio gofyn i Harry Parry. Sa chi, mae'n mynd â llyfrau fo chi werthu'n amsach. Awnas. Sa. Wedyn, o'n i'n un o'r awduron ienga'r Pryd i wneud, ond mae'r ifanc ma gyd yn wneud blaw am manon. Dwi'n mynd cyfri fel ifanc, dwi'n mynd bethau fach. Os ni yn cael y hampers yma, felly ti llenwi'r hamper gyda llyfrau wedyn a fynd nhw mewn gyda ti, a wedyn bydd ddim yn edrych mor wael os ti'n troi lan gyda hamper. Llawn llyfrau. Fi'n licio'r syniad yna hefyd. Ie, cos ydy di ddim mynd â nhw'n slain efdri a deud, hein yn digwydd bod gynnau. Dwi'n y troli mewn gyda ti. Ie. Dwi'n cofio, o'n i siarad yng nghanadlaeth Gogledd Cymru o sefydliad y merched, ac ag enau dipyn o gopio gwrach y gwyllt. Werthes i'r cwbl lot. Just am bod fi wedi dweud bod o'n erotic, oedden nhw'n neidio. Ia, gynnyn nhw gwylydd, mynd i siopa'r llyfrau, brynu fo. Mae hynny ni ti gweld. Mae ddella bod o'n gweithio well efo fi.
Oce. Thank you mawr. Oedd hynna'n help. Dwi bron yn Ie. gosod quotes am faint o stwff dwi'n neud am ddim. A deud, sori, dwi wedi cyrraedd yn ffin ar gyfer Lenny. Mae hwnna'n syniad. Sdi, dyn nhw'n gwybod pryd mae'n mlwyddyn ni'n dechrau, nac dyn? Na, chdi. Os sa ti'n cael gwahoddiad dechrau flwyddyn, a wedyn sa ti'n cael ein byd ar ôl mis Gorffennaf, wedyn sa ti'n gorfod. Ond, ti'n gael fod yn... Dwi'n bod gorau deud gwir, dim hwynt i. Sa'n ddiddorol sa rhywun yn gwrando sy'n trefnu'r math yma o beth i ni gael clywed barn trefnwyr. A ydyn nhw isio i ni ddeud ffi, neu ydyn nhw isio cynnig ffi? Ie. Ie, cos dwi'n bod i wneud gwaith trefnu a chditha Bethan pan ni'n gweithio i Llenyddiaeth Cymru, de. Academy as was. Ac oedden ni'n talu'n hael iawn, o'n i'n teimlo. Ond yna gan llawia, Oedd. ysdi o fewn y sefydliad oedd. A wch chi be, rhywbeth arall? Dwi, fel swn i'n codi llai wan ar ôl Brexit, Covid. Rhywun peth. Ie, dyma ma Covid, yr un peth, Brexit a Covid. O'n i'n teimlo dros y sefydliadau yma yn ystod ar ôl Covid. Ac am ryw reswm dos i'n ffi lawr, sydd ddim yn gwneud synwyr, ond dyna fo. Dwi ddim wedi gwneud llwyth yn nhw ar ôl Covid, ond y rai dwi wedi wneud, waw, dwi wedi mwynhau nhw de. Dwi'n cofio'r gweithlu cyntaf nes i ar ôl Covid. Ni bwmsio ar y ffordd adra, ni just, Mae o'n lyflu, dydi? A ti ar dy ennill o neud o fel awdur hefyd, oes, o fod yn trafod efo pobl o siarad. Ond dyna i fi, ti'n gweld, ydy, ti'n gweld, prif beth, achos dydw i ddim y person mwyaf cymdeithasol dan hael. Ond, ar ôl wneud o, a gyda, ti yn, ti'n clywed beth i barn bobl a i syniadau, a mae jyst mor neis ar ôl wneud o, falle bod chdi ddim yn edrych ymlaen gymaint o hynny i wneud o flaen llaw. Ond mae be wyt ti'n gael allan ohono fo hefyd, i fi, yn rhywbeth hynod werthfawr. Mae o, ond mae'n oce i chdi godi ffi am waith ti'n mwynhau. Ond di, ie. Ynda. A mae'n eto... Ydy, mae eisiau cofio hynna. Ynddi, oes. Ynddi. Oce, boys. Ie, mlaen i'r rownd nesaf. Ydych chi wedi bod yn ddarllen? Be ti bod yn ddarllen fan hon? Wel, un llyfr Cymraeg dwi eisiau drafod. Wel, na, mae gennau lyfrau Saesneg. Na i ddechrau efo'r llyfrau Saesneg. Nes i fynd i Wyl y Gelli, a nes i benderfynu prynu llyfr. Do'n i rioed 'di clywed am y llyfr, ond oedd o'n edrach mor hyfryd. A i enw fo oedd Do Not Call the Tortoise gan Gareth Howell-Jones. A nes i just agor o, ac oedd o'n bach yn odd. Oedd o ryw fath o ysgrifa ydyn nhw. A wedyn nes i feddwl, o'na ambell ddyfyniad yna gyn wahanol bobl. Ac o'n i'n meddwl, oce, na i prynu hwn. A wedyn nes i fynd am at y til. A nath y boi at y til ddweud, he'll be pleased. Nes i ddweud, oce. A yr awdur ydy rheolwr siop lyfrau Gwyl y Gelli. Felly nes i ddweud, can you sign up for me then? Nath o fynd i nôl. Beth bynnag, dyna'n byd i wneud o'n byd. Nes i wir fwynhau o. Mae o mor anisgwyl o beth. Felly pan da chi'n dechrau ddarllen o, mae o'n sôn am rhywbeth mae o'n galw yn stas, T-A. A be di hyn ydy rhyw ffordd o feddwl, rhyw ffordd athronyddol o feddwl. Ac o'n i'n meddwl pan nes i weld hyn, oedd peth stam, gosh, mae bach yn culty. Ond o ddim, mae o just, yr syniad mae o wedi dod i fyny efo, sy'n ofnadwy o syml, bod chdi i fod i fwynhau bob dim am union be ydi o a peidio edrach am ryw ystyr arbennig i bob dim. A mae o just yn sgwennu bits am ei fywyd am hynna. A nes i wir fwynhau, dwi'n casau llyfrau sy'n trio gwthio ryw athroniaeth fel arfer.
Ond mae o'n annwyl iawn, mae'n ddigri ac yn hawdd iawn i ddarllen. Felly, ie, nes i wir mwynhau llyfr yna. Ges di eglurhad o'r teitl? Do, mae o'n rhan o ddyfyniad o'r Beibl, a dy'r llyfr ddim gynnaill, so dwi'n cofio Do beth. not call the So the tortoise! O'r teitl, na, ddim o'r post. Oedden ni isio hwnna, dda? No, pan o'n i'n saith. Nes i darllen y Beibl yna. Dwi'n mynd cofio Moses yn deud. Un o'r Ie. deg gorchmynion. Un o'r deg gorchmynion. Na lad. Na lwch ar y crwban. Mae'r esboniad yn y llyfr, dwi'n cofio. Dwi'n meddwl bod o ryw gerdd. Ond na, dio ddim yn y Beibl, beth yna. Bod. Ie, gytid. A wedyn gofyn hynny. Nes i wrando ar lyfr o'r enw With the End in Mind, Dying, Death and Wisdom in an Age of Denial gyn Catherine Mannix. Catherine Mannix yn feddyg palliative care, felly mae'n gofalu am bobl ar ddiwedd eu bywyd. A mae'r llyfr yma, dio ddim i'r gwan galon, fel so chi'n gallu dychmygu. Ond mae'n sôn lot am y ffordd dyddiau yma, mae pobl yn tueddu bod yng ngofal meddygon pan maen nhw'n marw. Felly, da ni, yn y wlad yma, da ni wedi colli'r arfer o nabod patryma marwolaeth. Felly, da ni'n panicio, ddim yn siŵr beth sy'n mynd i ddigwydd nesaf. Da ni ofn o'n ofnadwy, achos da ni byth yn gweld o. A wedyn mae'n trafod lot ar yna. Ac ia, fedrai'm deud bod fi wedi mwynhau o, ond dwi'n meddwl bod o'n llesol. Dwi'n meddwl unrhyw berson sydd wedi colli rhywun neu yn meddwl bod nhw'n mynd i golli rhywun, mae'n wbath reit gysurlon yn efo. Wedyn y llyfr Cymraeg. Dwi ddim jyst i darllen y llyfr yma, dwi wedi stydio'r llyfr yma. Yep. Da chi wedi symud ymlaen o Sally Mali, do? Da ni wedi symud ymlaen, Sally Mali. Mae fy mlentyn canol yn blwyddyn 10, mae o'n neud i dygau, nath o'n neud i arholiad ddoe, ar Lluni'n Trôn, gyda Bethan Gwanas. Felly, mwyn helpu ger a trafod y llyfr efo, dwi wedi darllen y llyfr sawl gwaith mewn gyfnod byr iawn. A dwi wedi bod yn sgwennu nodiadau yn efo, Bethan sa chdi'n gweld yng nghopi fi, mae'n jyst yn llawn notes o stwff. Ond ia, wir wedi mwynhau. A mae rai fi ddeud dydy ger ddim yn ddarllenwr, ond mae o wir wedi mwynhau Lluni'n Trôn. A yr arholiad nesaf ydy ffiseg. A mae'n lot anos cael ei studio ffiseg nag oedd o i studio Lluni'n Trôn. Felly mae'n deud rhywbeth tydi? Mae'n deud rhywbeth, wel dwi'n siŵr geitho a seren. Dwi'n meddwl sy'n ni'n cael a seren. Na, mae o'n ddifyr, mae o... Pryd yn cael fath allan, Bethan? Yn fuan ar ôl amdani allan 97, yn yr hast, efo bala, dyddiadur Clara, fel bod yn heulu fi'n siarad efo fi eto y bendolig. A oedd o'n allan un a flwyddyn wedyn ni. Achos o'n i'n meddwl, gafodd o'i sgwennu tua yr amser. Nes i wneud yn Hygau yn flwyddyn 2000. 2000 dath allan. A chdi. A lot o'r trafodaethau o'n i'n cael efo ger oedd y ffordd mae'r cymeriadau gwrywaidd yn trafod y cymeriadau benywaidd. Ie. Ond dyna be oedd yn ddifyr. O'n i'n dweud, ond meddylia, fel dwi'r un oed ar cymeriadau yma. Felly pan o'n ni yn yr ysgol, fel ma oedd pobl yn siarad efo'i gilydd ac amdani gilydd. A nath o wir wneud iddo fo feddwl am sexism a sut mae dynion yn trafod merched. Felly, diolch am hynna. Os dwi'n meddwl bod na sgyrsiau difyr ofnadwy wedi dod yn sgil yna. Gai ofyn be? Ydy o wedi dyddio? Gofyn dwi. Wel, do. Yn naturiol,
Ond mae o'n teimlo'n... Nath o atgoffa fi, gosh, ia, mi oedd... Achos mae'r llyfr yn cael ei sgwennu o bersbectif y prif gymeriad, Llion. A felly ti'n cael y ffordd mae Llion yn gweld merched, a mae'n wastad y ffordd maen nhw'n edrych sy'n dod gynta. A lot o drafodaeth am sut mae merched yn edrych. A oedd Ger yn meddwl bod o'n anhygoel. Byddech ti'n cail get away efo sgwennu, fatha. Pobl o. Ond bod o di dyddio, mae di dyddio mewn ffordd sydd yn annog trafodaeth fodern iawn. Os ti'n dall beth Dyna sgynna i. oedd y pwynt ti'n gweld pan Wel, o'n i'n Ia, wel, na, ond ti'n gweld, achos yn y dechrau, mae'r holl ganolbwyntio ar y ffordd mae'r merched yn edrych, ond wedyn pam ti'n sbio yn ôl ar y llyfr yn ei gyfanwaith, ti'n gweld, wel, merched ydy'r cymeriadau ti'n licio fwyaf, cymeriadau cryfa. Ond ydy o hefyd yn ddifyr bod Gwanas wedi sgwennu fel dynas. Hynny yw, fysa'r ymateb wedi bod yn wahanol tas yna ddyn wedi sgwennu. Gofyn fi. Cwestiwn da. Ond un o'r resymau nes i sgwennu fo oedden nhw angen llyfr i'r setia, ta ddim set 1, mae hi'n astudio Islwyn Ffogelis a Manon ydyn. Oedden nhw eisiau un i set 2, 3, 4, i ogia sydd ddim yn licio darllen. Fatha Ger. Wedyn o'n i'n anelu at nhw fo lot o hiwmor o bellu. A hefyd, o'n i wedi dechrau'r cynllun hei hogia lle oedd Iwcs a Maldwyn John yn mynd o gwmpas ysgolion yn darllen darna o lyfrau i drio cael plant uwchradd i fwynhau llyfrau. Wedyn, oedd Iwcs a Maldwyn John yn y meddwl i pam o'n i'n sgwennu fo. Mae o mor ddifyr, achos dwi'n meddwl bod lot o'r sgyrsiau, tyd efo adolescence a Andrew Tate, a'r holl sgyrsiau yna sy'n digwydd rwan, dwi ddim di dod ar draws llyfr Cymraeg sydd di annog y sgwrs yna yn y ffordd mae Llinyn Jones wedi wneud. So mae hwnna, mae o'n wych ar hynna. Ger ydy un o'r reola i astudio Llinyn Jones. Dyna oedd y criw ola. Diolch yn digwydd eto achos mae di dyddio. Ac un o'r rhesymau oedd oherwydd bethau fela. Ond na rwy'n di deud bod Llion yn dipyn bach o, beth yw'r gair, lech? Ond yndi mae o, ond dyna beth i gymeriad o da. A erbyn y diwadd, mae o di dysgu rhywbeth am ferched a mae'n newid ac yn datblygu yndi. Ond rhyfedd ti ar y pryd, o'n i'm yn gweld o fatha lech. Na, goddach chdi? O'n i just hormons yr arddegau, de. Yr arddegau, mae gen ti rhyw fascination efo rhyw arall. Ond ella rhywbeth o'n oes i oedd hynny, ydy bobl ifanc ddim yn teimlo fel ewan. Ydy o gyd yn... O, mae siwr na jyst ffordd mae bobl yn siarad, ydy o da. Ond na, mae o'n biti bod nhw'n cael ei warad o. Achos dwi'n meddwl, beth ti'n gorfod fod yn ofalus efo unrhyw lyfr sy'n dyddio o unrhyw fath, ydy bod yr athrawon yn esbonio ac yn cael y drafodaeth yna, de. Ond y gwir amdani, mae'r nofelau gorau i gyd yn mynd i ddyddio, dwi. Os maen nhw'n gorfod teimlo'n berthnasol i ryw amser. Dwi'n mynd i ddweud stori ywan, Aled, mae fyny chdi os ti'n cynnwys hon. Oce? Gyd i stori. Dim pwysau ar fi. Mae na eirfa wedi dyddio ni. O'n i hollol ddiniwed, o'n i'n gwybod am yr ystyr arall pam o'n i'n sgwennu. Oh my god, dwi'n gwybod beth sy'n mynd i ddweud, Bethan. Achos nes i ddod ar ei draws ac o'n i'n meddwl, be? Athrawes o ysgol uwchradd Tywyn ar ei ddeithau, bod y dosbarth yn ffrwydro pan oedden nhw'n darllen hwnna. Sef, dwi'n mwyn cofio yn union beth i'r llinell, ond mae gen ti 2 fwli, gags a nobi, a mae Llion yn dweud bod wedi gadael... No, be oedden nhw? O, gags a nobi yn ffistio ei gilydd. Wel, i mi, wrth gwrs yn sifirionydd, ffistio, di lapio rwy'n, weldio rwy'n. Sut o'n i wedi wybod yn Mae le di wneud i benderfyniad.
Dyma fyny ti aled os ti'n cynnwys hwnna. Dwi'n meddwl dylid cynnwys hwnna. Lle bod nhw'n bod o beth call bod nhw'n cael gwarad o'r cwricwlwm yn sgil hynny. Ti'n meddwl na dyna pam dydy o ddim ar y cwricwlwm? Nes i gynnig i newid o. Dyna fo. O, gwych. Ges ti gynnig i newid o? Nes i ofyn. Ia, pryd o hynna, 2 blynedd yn ôl pan nes ti dallt. Ac rhyw 6 mis nôl na. O, dwi'n mynd i lapio. Waldio. Darnu. Aro. Diniwed iawn, Bethan. Ia. Lle oedden ni? Ia, felly, diolch Bethan am sgwennu llyfr am Anthony wedi mwynhau. Be ti wedi bod allan, Bethan? Os wyt ti'n gallu atab. O'n i'n mynd i ddweud, dwi'n siŵr sydd eisiau clywed hyn. Wel, digwydd bod, yw beth yn ymwneud ar byd addysgol, dwi wedi bod allan. Wythnos ryfedd gwylyn pyw gan Neil Rosser. A fi. Ti wedi ddarllen hefyd? A fi. A cael... Wel, oce, gewn ni drafod... Dafydd, ti ddim na ddo? Na, ddim eto. Na, man on. Oce. Wel, dwi'n gwybod beth ennodd y lleill, ond y clawr a'r broliant ddenodd fi a'r ffaith mae Neil Rosser ydy'r awdur, achos dwi'n licio hiwmor o'r ioed. O'n i'n gwybod bod o wedi bod yn athro, felly o'n i'n gwybod bod o'n gwybod beth mae'n sôn, achos swyddog ar olygu ysgolion ydy'r prif gymeriad. Gwylyn pyw. A mae yna ddyfyniad ar y cefn, dyma nofel foddhaol, gyda rhai agweddau da. Yn rhywun sy'n gweithio i o'r estyn. A sydd, ti'n meddwl, yes. A nes i fwynhau'n ofnadwy. Sian, do? Do iawn. Iawn. Dwi ddim wedi dysgu na ddo'n un peth. Fydda i ddychmygu unrhyw athro o'n i'n nabod, cerwch â honna ar eich gwyliau. Dyna ni'n mynd i ddweud. Unrhyw un sy'n nabod athro, cyn athro, rhowch hwn iddyn nhw yn bresant ddarllen dros yr A. Efyd, i ryw radda, disgyblion ysgol, torri hun. Bydden nhw'n ymwybodol o hyn, bydden? Bydda maen nhw'n ymwybodol o beth sy'n digwydd pan yna arolwg dydyn, clyduriad. Be amdano chdi, Eled? Dyma'r llyfr Cymraeg dwi wedi mwynhau gorau blwyddyn yma. Yn briliant. Ie, oedd e'n wych. A ti wedi bod yn athro, chwaith? Na, mae'n bonkers yn rhai ma'n ydi. Ond be yn un hoffi, oedd e'n rili taro fi rei trwyddo fe. As fi'n dwlu ar steil ni Rosser ni Ganeuon, ti'n meddwl Brewyn sgwennu can yma, y fetch yn brenin. Ond ti'n meddwl, mae tyfodiaeth Abertawe reit trwy hwn. Mae'n tyfodiaeth, ti'n meddwl, y cwm nesau lle nes i godi. A o'n i just fel, oedd geiriau mewn, o'n i just fel, briliant, ti'n meddwl, sneb yn sgwennu'r stwff yma lawr, a oedd e just mor dda cael, just rhywun yn sgwennu yn y tyfodiaeth yna, o'r ardal yna, just wedi dal yr holl, just y llefydd oedd e'n sôn am y pob dim. O'n i'n nabod bob un lle oedd e'n sôn am, ti'n bod? Bod wedi gwneud lot rai, wedi gwneud rhai nhw lan, ond o ti'n gwybod yr ardal a oedd a ti'n gwybod, y cymeriadau. O'n i rili wedi mwynhau hwn. Fe Shina'n byw yn Clytach, li. O iawn, oce. Ie. Dwi wedi clywed y dyfodiaeth, do. Ie. Ond mae'r llyfr yn sôn am dyfodiaeth fyd. Yndi, mae hynny'n braf yn efo. O, yndi. A dwi yn mynd i ddweud y darn yna. Y darn lle mae'n darganfod y dywediad fel lleien mewn crachen. Ia? Bendigedig. Achos mae'n dweud... Mae'n dod ar draws disgybl sydd wedi sgwennu mewn traethawd. Roedd fy nhad ci yn dweud... O, dweud ti... O, ydy'r llinell... No, na i drio wneud o. Dwi'n mynd i drio wneud acen Cwm Tawe. Na i just dweud o fel fi. Roedd fy nhad ci yn dweud ei fod fel lleien mewn crachen pan oedd yn grwt cyn mynd i weld y swans. A wedyn mae'r boi mae wedi gwirioni efo'r dywediad, di o roed i glwad o blaen.
mae'n mynd i weld y tad cu, a mae'n cael sgwrs ffantastig efo hwnnw, a dyna lle mae'r ieithwedd mae'n codi, de. A ydych chi'n gwybod beth ydy lleian mewn crachen? Dafydd, go on, lle di weithio allan. Na, di-dâl lle. Ti'n gwybod i crachen? Yndw, crachan, yndw. Pan ti di brifo, a Ie, gen ti crachan, felly casglu, ie. lleian? Rhoi pen, lle. Ie. Fatha pryfyn bach, de. O, ie. Felly, os wyt ti'n bryd bach mewn crachan, ti di gwirioni, dwyt ti'n, yey! Cnonyn, math o beth. lle. Ia, Waw. mae'n da, yndi? O, Felly, yndi, mewn yndi. crachan. yndi. Felly, mae'n nhw'n trafod pethau felly, ac o'n i di gwirioni fo hynny. Ond, fel un sydd wedi bod yn y byd addysg, mae yna ddarnau eraill, fyd, o'n i'n mynd i ddarllen dan, ond dwi wedi rhoi y llyfr i dad, a dwi wedi ngofio gael yn ôl. Ond mae yna'n un o ddarn arall. Gorestyn yn ticio bocsys, athrawon yn ticio bocsys, a'r disgyblion yn ticio bocsys, pawb o'i focs wedi dicio, pawb yn hapus, nad oedd unrhyw un wedi dysgu'r un gronyn o wybodaeth newydd. Da iawn. Fela mae, de, efo'r Ie. system aroliadau. A mae lot o bethau fel achos mae'n ddeiffiol, mae'n deiti. Da iawn i'r roser. Ond o'n i licio'r pethau, mae gen ti y jam, does mopeds, mods. Mae'r clawr yn arbennig i fi. Mae'r clawr yn ffantastig. O'n i'n meddwl na lleian mewn crachan di ddysgu i ddechrau. O'n i'n meddwl na Na. O'n i'n dechrau meddwl. Dwi'n eisiau dechrau meddwl, beth fan di hwn ta? Pam ddim mynach, ie. Ie. Dwi'n dall, wan. O, dwi'n licio hynna. Yna'n yn y scab. Right. O'n i'n meddwl bod ni'n ffistio yn yr os, achos yn gweud siwr beth. O, oce. Sôn am bethau felly. Llyfr arall nes i ddarllen. Neu ofyn yn gyntaf. Os un ohonoch chi wedi gweld y sioe Shinani'n siarad? Do, Na ddo. O, mae Nanon wedi weld o. flynyddoedd yn ôl. O'n i'n mynd i ddweud, ie, spel yn ôl, de. O, dwi rioed i weld Siarad o. Morgan, ie? Ia, Siarad Morgan a Delys Wyn a Maria Pryd. Ie. Nath yr un cynta. Wel, dwi wedi bod yn just yn marw sy'n gweld y sioe yna. Achos ond o ddad oedd. Oedd Oedd o'n wych. Oedd. Achos mi nath Owain Synnyd, yn y llyfr, mae Siarad Morgan wedi cyhoeddi cyfieithiad y sgript hi, lle. Ac oedd Hugh Caredig wedi dweud, y beth gorau fi weld yn y theatr Gymraeg erioed. So dyna chi. A Dick Jones ei hun wedi dweud, chi di wneud strocen, ferched. Felly beidio, y Jaina monologues i bobl sydd ddim yn gwybod, mae reit rwd, dydy? Dibynnu sut ti'n diffinio. Ie, dwi'n meddwl bod o'n rwd. Hwna fo, ta. Wel, mi nes i wneud y darn cynta efo fy nysgwyr gloiw i fi. Mae yna, Shinani ydy gair siarad, beth ti'n galw o'n Gymraeg, de? Paid yn poeni Aled, a ni ddim i hyn yn fanwl. Be mae merched yn calw i pethau? Ginny. Dwi ddim yn ffil, dwi'n gwybod be Aled. Rwy'n eisiau fi ofyn? Na. Felly, un o'r geiriau di Shinani. A mae'r Shinani mae'n siarad. Oedd yma gen ti benod lle oedden nhw wedi bod yn holi gwahanol bobl dros Gymru. Be ti'n galw dy Shinani? Felly, nes i wneud hwnnw efo'r dysgwyr, cos ti'n mynd cael pethau fel hyn mewn cyrsiau dysgu'n Gymru. Lle gen ti camflobatsen, ffwffw bwmpsen, fliwgen, ffobat, siopat, siani flewog, mae yna fwy, mae yna rhi dad ydyn. Ydyn, gatho ni dipyn o hwyl yn neud o. A nes i wir fwynhau darllen y sgript, achos mae'n ddoniol, mae'n ddadlenol, a mae'n ofnadwy o drist mewn manna. Dwi'n cymryd bod o hefyd yn y sioe. A mae'r artaith mae pobl yn mynd drwyddo fo, achos bod dim yn neis i siarad am bethau fel yna. O'n i'n teimlo dros un ddynas nghynath i. Felly, mae'n o werth i ddarllen, ond dwi jyst yn marw sy'n gweld y sioe fan. Dos am sôn fydd o'n cael ei wneud yn fuan, felly Sharon, please, gan bod y llyfr yma wedi cael ei gyhoeddi wan, be am drefnu taith arall? Taled yn dod i weld o bys o Taled? Byddaf, ie. A Sian?
Byswn. Na foli. Ti drin yn un y gynulleidfa barod. Pam bych chi'n meddwl bod Dafydd a fi ddim yn mynd i O'n i fel? wedi dweud, pam sy'n ni'n Chi'n chydig gweld os da chi 'di... 20 mlynedd yn ôl efo. O, O'n i na wedi fo. dweud. O, na fo. Cos fi Ie. am siŵr bod o di dyddio yndi. A chdi'n neud i ni swnio fatha prwd, go iawn. O, no, ni ddim mynd i weld yn hwnna. O, cos pan ti'n darllen sgript, ti'n gallu dychmygu beth sy'n digwydd yn y gynulleidfa, dweud ti'n gwybod, o. Cos Mae do na berfformiad yn y lansiad, oedd? Fi sydd wedi Dwi'n dychmygu hynna. gwybod. Ie, mae bob dim yn Caerdydd, di. Hmm. A dwi'n eisiau mynd i fanno, ond i bai fo raid i fi. Alla di raid i fi. Fel eto Will Sam, rhaid fi trosol o dan yn hun i. Oce, trosol dan fy hun, ia, fi Gaerdydd. Oce. Wedyn dwi wedi darllen addasiad gan Meinir Wyn Edwards o nofel i bobl ifanc, Deiar Dyner, gan Sita Bramachari, dwi'n gwybod. Tender Earth oedd o'n wreiddiol. Yr olaf mewn trioleg, di erbyn dall, mae'r gyfer plant 10 i fyny, swn i'n deud. A mae'n glamp o lyfr mawr tew. A mae'n ddifyr tu hwnt am dyfu fyny a gwneud ffrindiau newydd a cholli ffrindiau. A hyn nes i fwynhau, sut deimlad i fod yn ffoadur mewn gwlad diarth, neu'n gweld y ffrind yn cael ei hambygio ar ei tren am bod ei groen o'n dywyll, a sut mae'n teimlo i fod yn blentyn mewn cadar olwyn. Rwan, mae hyn yn swnio fel ticio boxes, ond mae yn gweithio. A mae gen ti ddwy ffrind, mae yna un yn Frwslem a'r llall yn Iddewig. Ac yn yr oes sydd ohoni, o'n i'n gweld hynna mor bwysig. Felly, os da chi eisiau nofel ddifyr i rywun 10 plus, sydd yn ticio boxes yndi, ond mae'n gweithio. Dwi'n argymell hwnna. Wedyn, da chi eisiau clywed, dwi wedi siarad gormod. Shinani'n siarad. Mae hyn yn mynd i ymddangos mewn nofel gennau rhywbryd. Da chi'n gwybod pan da chi'n teithio, a da chi'n gwneud ddim ffrindiau efo bobl, ond da chi'n dod i nabod nhw. A mae yna rei sticio efo chi, a mae yna rei ddim yn blincin gollwng. Dwi'n mynd i henwi, ond mae'n ddynas o Australia, nes i gwarfod ar long, pan o'n i'n neud ar y lein yn mynd i Antarctica. Mae Richard Rees yn nabod i hefyd, a nath o ddeithau, paid â gweithio lle wy'n byw. Ond chwarae teg, oedd hi di, dwi'n meddwl na herwydd euogrwydd oedd o, pan o'n i sgwennu boten i be, oedd hi'n gyrru rhyw gardiadolig y bell mi. O, dwi'n trio sgwennu nofel am ferch gath i gyrru boten i be. Can I help? Wel, ti'n fawr, ti'n gallu ffeindio allan yn un o'r llong ma. Felly nath i ymchwil i mi, oedd o'n ddau uffan o'n byd yn diwedd, a nes i'n ymwylio fo. Ond o'n i'n deimlo'n uog, don. Felly pan yrodd hi e-bost yn gofyn sy'n cael dod i aros ef fi ddiwedd Mai, Lenni, o'n i'n meddwl, diwedd Mai, mae'n hanner tymor, da ni'n brysur y maes carafana, mae gen i lot o deadlines, di o'n wir yn gyfleu. I'll help out in the clean the toilets for you. Yeah. A tyfo, gan bod hi'n deithraig brofiadol, o'n i'n meddwl sy'n gallu edrych ar ôl ei hun. Reit, mae'n hun a fi, o'n i'n gwybod a mae'n licio siarad. Be o'n i ddim di sylweddoli ac ella bod o di gweithygu wrth iddi heneiddio, ond dim yn stopio siarad. Paid â ddeud o, Dafydd! Caid y geg. Dwi ddim fel hon, Dafydd. Atho ni di bita ac oedd hi'n darllen y fwydlen i mi bod gynnau fwydlen o'mlaen. Eisiau hi a Berystwyth 70 milltir yn ag yn ôl a nes i gyfri pa mor hir oedd y bwlch hira. 14 eiliad.
pan da chi'n byw eich hun, da chi di arfer fo tawelwch yn do. Oedd y ffordd o'n i'n ymateb ydy'n gorfforol, o'n gennau gyr pen, o'n i'n teimlo'n sal, o'n i eisiau chwdu, o'n i eisiau lladdu. A dyma, ti'n eisiau gwneud yn amlwg bod ti eisiau gwladu lladdu. Be o'n i'n neud, ar ôl gwneud swper, cos oedd i byth yn prynu brwyd am bych chwaith. Sôn am freeloader. Lle o'n i'n neud brwyd. Rargo mawr. Croeso i sesiwn therapi Bethan Gwanas. Dwi'n deud ti de. Mae fi'n gwneud rhyw gaws o salad iddi. Achos, I don't eat chicken and I don't eat eggs and I don't eat mayonnaise. Lle nes i pate iddi. I don't eat liver. Sorry. Lle be o'n i'n neud, o'n i'n mynd i'n gwely, y syth ar ôl swper. Handi 7, 8 gloch nos. O'n i'n dod o'na. Naw, handi 9 bore. Achos o'n i'n methu diodda, oedd yn ofnadwy, a mae gennau, mae rai fi ddweud stori yma, chi. Am faint fydd hi'n aros efo chdi? 5 noson. Wow. Ac o'n i'n methu, eisiau hi i gwarfod mam a dad, ac o'n i'n methu mynd â'i nôl na eto, achos o'n i wedi gweld llygyd mam, mae'n troi dy freins di niwd. Beth bynnag, o'n i wedi mynd â hi at Rystwyth, cos wedi eisiau gweld eb Rystwyth. Ac oedd o'n i'n fwyd i'r lle yma. O, a weles i Robert Griffith y lolfa yna. Ac o'n i'n neud stimiau yna, dwi efo nytar. Beth bynnag. Pan ddathon ni allan o'r lle bita, o'n i'n meddwl, o, haleluia, tawelwch, sŵn yr adar, sŵn y traffig. Ac oedd o'n mynd sydd wedi troi niwd, ac o'n i'n cofio lle ni wedi parcio'r car. Lle ni'n trio cofio lle oedd y car, ac oedd hon yn mynd, iac, wita yn y glus di. I'm sure you would buy a church, wasn't it buy a church? A wedyn, dwi wan yn sbio ar Google Maps ar fy ffôn, yn trio canolbwyntio ar Google Maps ar fy ffôn, a mae hon yn mynd iac yn y glus di. A ti'n meddwl, mae'n anodd aml dasgio yn di pan mae gen ti rwy'n just yn, felly o'n i wirioneddol yn canolbwyntio ar y ffôn, a mae yna ddynas ddiarth yn dod fyny tai. Ac yn dweud, na ddeud o'n Saesneg, isn't it terrible when your friends are trying to talk to you and your nose is stuck in your telephone? Oh my gosh. Just i gael slap da. Dwi'n berwydd cofio yna. Sôn am amseru, ti'n bo? Nes i just deud, I'm trying to find my car. Ond o'n i eisiau deud, she doesn't stop talking. Mae di mynd, gwynt teg ar ei holi, ond be gadwodd fi'n weddol gall oedd bod fi'n gwrando ar nofela Karen Swan ar Borrow Box. Wan o'n i rioed i clywed am Karen Swan. Rhaid dim i wedi deithau amdani. Mae'n sgwennu llyfrau eitha rhamantus, mae'n debyg. Di hain ddim o romantus, di awes mae'n rhamant yna. Ond maen nhw am St Kilda. Nice. So rwy'n di bod yn St Kilda. O, da chi'n gwybod lle mae o? Ynys fach dawel. Na chdi, tawel iawn, ar wahan i sôn yr adar. Dwi wedi bod yn gwneud ras efo Richard Rees, mae'n digwydd, yn yr Awta Hebrides, yn ysoedd allanol heledd neu yr Ynys Hir. A i'r gorllewin o hynny, reit bell i'r môr ma St Kilda. A mae yna bobl wedi bod yn byw yna ers 2000 o flynyddoedd, tan 1930, pan nath y bobl ola adael. Oedd hi'n fywyd ofnadwy o galad yna, ond dwi wedi mwynhau darllen ein de. Mae yna 5 nofel i gyd, dwi'n mond wedi cael 2, cos ti'n gorau aros na Borrow Box, dwyt. So dwi'n aros tan mis Gorffennaf am y trydydd. Ond dwi wir di mwynhau, felly The Wild Isle series dio. A mae gen ti ferch sy'n wedi cydringo, cos ti'n gorau dringo fyny, gael mwyaf ffulmars a ganets a rhyw bethau felly. A dwi wedi checio, be di ganet yn Gymraeg, da chi'n cofio? No. Milfrain. Ffulmars, heina sy'n chwdur eich pen chi? Adar drycyn y graig, y ti enw neis? Ta beth bynnag. Nes i wirioneddol fwynhau hynna. Nes i wrando nhw, wel, bron y ddi-dâl do. Am 5 diwrnod. A ti yn amlwg yn mynd i sgwennu nofel am y profiad ma wan?
fydd o'n ymddangos yn rwla, de, achos dwi wedi cael catharsis yn deitha chi wan. Dwi wedi sgwennu llith amdano fo ar gyfer dysgwyr dwi'n neud i see something in Welsh. A berig fydd o'n golofn Herald hefyd. Diolch, dyma well gyfeillion. Fydd dim Da rhaid iawn. fydd dim rhaid i gymdeithasa wahodd yr un ohona chi. Cwbl fydd rhaid nhw'n neud is just ail ddarlledu recordiad yma. A just clywed gwanas yn mynd drwy phethau. Mae hwnna'n fwy o gloniant. Ac yn rhad ac am ddim hefyd os gael ddeud. O hwnna'n ddifyr iawn. Ti'n teimlo well o'n gwanas? Diolch, Dafydd. Yndw. O, dych chi'n mynd gwybod i hanner i sy'n gallu dweud. Yn y benod nesa. Yn mynd i ddeud. Ie, na i gadw hwnna at yr Herald. Di di gorffen? Do. Ti'n siŵr? Yndw. O, gret. Oce. Be ti bod allan, Dafydd bach? Iesu, maen nhw dros dawr di mynd. Dwi'n drafod hein yn y benod nesa. Dewis dau lyfr sydyn ta. Dau lew dwi wedi ddarllen yn sydyn ydy dau Bethan Nantcyll. Oherwydd bod chi wedi bod yn hefru amdani'n yr un podlediadau diwetha. Swn i'n cytuno hefo gwanas. Do, fydd i di siarad brawddeg ono. Swn i'n cytuno hefo gwanas. Mae'n chwip o gyfrol. Cychwyn ychydig yn araf alla. O'n i ddim cweit yn siŵr os oedd hon yn mynd i ddenu neu i'n hadwy yn ddiddig, ond mae rhaid i fi ddweud. Nes i fel o rywun yn tyrchu mewn iddi, oedd rywun yn cael blas enfawr. Ac oedd hi'n oedd. Nes i wir fwynhau. Dwi'n gwybod, oedd ti jyst i ryw raddau, ydych chi jyst eisiau mynd efo ddod. O ti'n eisiau rhoi ti lawr. Felly nes i wir fwynhau hwnna. Dwi'n gwybod oedd John Roberts wedi dweud ar y clawr nofel sy'n brofiad i'w darllen a profiad pwysterus iawn hefyd sy'n ei dweud. Felly nes i wir fwynhau hwnna. Yr ail lyfr nes i ddarllen yn gyflym ydy Colin yn y bus stop, Howell-Jones Williams. Dych chi'n darllen hwnna bwys? O. Dwi yn fan enfawr o Aled fel Mae. Dwi'n abod o ers blynyddoedd. A dwi'n meddwl mae'r hyn mae o'n sgwennu yn aml iawn yn athronyddol, wallgo, bonkers, greadigol wych. A dydy'r gyfrol yma ddim yn eithriad. Mae hi yn wirioneddol yn yndi. Mae'n bonkers o nofel. Gyfrol, ond yndi. Os gawch chi gyfle i darllen ni, sy'n licio thrafod un yr un nesaf. Ai nofel ydy hi? Na, cyfrol o straeon. Ie, straeon, ond wir, mae hi yn... Mae'r hiwmor yna, de. Mae gen o fo... Dwi'n meddwl bod bobl yn sylweddoli gymaint o hiwmor sgyn Aled. Ond mae'r hyn mae wedi sgwennu fan hyn. Alla ddim honni am eiliad bod fi'n dall bob dim mae o'n sgwennu. Ond dwi'n meddwl fel unrhyw awdur werth i halan, mae'n gwneud i rywun meddwl. Ac yn hynny o beth, sgynna i mond edmygedd mawr ohono fo. Na ni, wedi cael... Gei di sôn am un arall, os wyt ti isio. O na, ti, ni'n gymryd yma mwy di noeri. Oce. Beth ti'n bod allan Aled, quick. O na, dy fi rhyw 10 llyfr fan hyn, Dafydd. Cym damser. So wythnos rhyfedd Gwilym Pyw, ni rosa joio. Na dda iawn. A wedyn, yr un arall oedd The Beacon Bike gan Ed Pepit. So mae hwn yn Around England and Wales in 327 lighthouses. Yeah. So boi sy'n just yn beicio rownd goleidau. A ni'n meddwl, fi'n hoff iawn o goleidau. Nes i priodi yn goleidi. Chi'n gweld llun diol fi. Do. Hwna'n llun nes i cymryd. Do, ie. Goleidi lawr y hewl. Ti be? Lle oedd pawb yn ffitio ar y geisio? Oedd e'n ffantastig, achos
dim ond lle am 23 person oedd yna. Briliant. So, oedd mam fel yn gweud, reit, mae rhaid ni gwahodd hyn a hyn. Nes i mynd, wel, ti wedi gwahodd nhw, a wedyn ti beth i dod. Oedd e'n briliant. 23 person yn ffitio mewn i'r gwleidiau. So, oedd e'n wych, ie. Oedd e'n, arbennig. So, yes. Iawn, Aled. Yes, dy fi peth am gleidi. So, ni'n rili edrych mlaen i darllen y llyfr yma. A doedd e ddim yn gret. So, oedd e'n... Ie, fi jyst ddim yn gwybod... Oedd e'n twmlo fel bod yna rhyw batrwm iddo fe, lle oedd e'n jyst yn mynd... Oedd e'n seiclo i rhywle, a wedyn oedd e'n mynd... Oedd y dre yma, yn hyn a hyn o... Gath e adeiladu fan hyn, a wedyn hanes am y dre, a wedyn oedd e'n mynd, a wedyn y galeidi, a nath y galeidi cael ei adeiladu yn y flwyddyn yma, a roi medalion am y galeidi, a ni fel, ti'n ma be, am hwn bach yn un donog. Na'n ffodus. So nes i darllen rhyw 50 dudalen, a wedyn sgipio draw i Gymru. Darllen pob galeidi i Gymru, a hwnna'n, ti'n modd, ni fel, mae'n gret i gael straen yna. A wedyn, amser nath e gadael Cymru, nes i sgipio i'r 20 dudalen ola, a oedd yn iawn ydyn. Oedd o'n sôn am y golydu nes di brodyn yma? Oedd. Oedd, Ie. Ond mae rhaid bod i'n gwneud hwn... Oedd lot o'r pethau oedd yn sôn am wedi cael erbyn... O fi'n gofio, wedi cael erbyn fe wneud y llyfr yma, ti'n modd? So rhaid bod yn eitha... Dyma lyfr hir iawn sy'n agor. Na, oedd e'n... Arrived here, it was closed. Fwy neu lai. Ond, ti'n modd, mi'n diddorol bod yna gymaint o leidau o gwmpas. A y daith yma'n swno'n rili diddorol. A rai pethau bach doniol yn digwydd i fe, ond oedd e jyst ddim wedi cael ei sgwennu mewn ffordd oedd yn apelio. A falle bod fi wedi jyst edrych mlaen gormod at llyfr. Os mae'n swno fel syniad gret, ti'n modd, bod ti'n teithio o gwmpas pob gleidi yn, ti'n modd, Cymru a Lloegr. Ond, fi'n credu os chi'n sgwennu llyfr teithio, mae rhaid, naill ai bod chi'n cymeriad sy'n rili yn, cael straeon da achos bod chi'n bondio gyda pobl bob man. Neu mae rhaid bod 2 neu 3 o chi, a wedyn chi'n cael y straeon yna sy'n helpu llenwi'r mae'r dre hyn yn hen iawn, a mae'r goleidi yma wedi cael ei adladu. Chi'n moyn fwy i chi, a mae'r straeon yna'n dod o cael cymeriadau i deithio gyda, dwi'n meddwl. So oedd e bach yn... ond mi'n fach nes i darllen y darn am Gymru. So dyna'r llyfr Saesneg nes i darllen is yma. Diolch yn fawr iawn. Dim da chdi, ta Sian? Wsos yma Gwilym Pyw, da ni wedi drafod. Y llyfr Cymraeg arall, oedd un arall o'r hi John Alwyn Griffiths, Dan y Dŵr. A nes i wir fwynhau, mae o chydig bach twllach na'r rhai o'n i wedi ddarllen cynt. O fel arall, mae o'n union beth ti'n ddisgwyl, a dyna o'n isio yn union beth o'n i ddisgwyl, ond oedd o'n dod o chydig bach twllach, so nes i fwynhau o fwy. Llyfr o Saesneg, o dwi'n dal, efo'n rhoedigaeth i lyfrau llafar, de. Nes i darllen Little Women, a nes i hefyd rando ar Politics on the Edge, Rory Stewart. Da chi'n cofio pwy di Rory Stewart pan oedd yr Tori, y tori bach tenna. Ia. Ac o greu am yr arweinydd iaith yn dod. Do. Diolch ma'n ei podlediad, dydy? Yndi, All the Rest is Politics, ia, efo Lester Campbell. Nes i... Dwi'n meddwl bod wedi chwerthu'n gymaint am lyfr sy'n mor sylfaenol, depressing. Mae o'n ofnadwy o ddeifio a doniol a bitchy. Mae'n ddarllen o'i hun, mae'n gallu dwarad bobl, mae'n gallu bod yn hollol ddifblywyn ar dafod ynglyn â bob dim o foesa bobl i'w be maen nhw wisgo. Ond dwi'n gwybod, sut wyt ti'n gweld sy'n mae gwleidyddiaeth
ar y lefel yna'n gweithio yn wirioneddol ddigalon de. Sydd pam nath o adal yn y bôn. Cos ma'n dori, ond ma'n dod droso fatha person deallus y gwyddorol de. A'r llyfr Saesneg arall dwi wedi ddarllen, dydy o'n wedi gyhoeddi eto, do'n i wedi cael copi i roed geir da, rwsut. After the Clearances, Alison Leyland, moddilyniant i River Flows, os rhywun wedi darllen hwnnw. Do'n i heb, a dwi wedi faru pyn bach swn i di, gwrach ai nôl i ddarllen River Flow. Nofel dystopiaidd, dwi'n meddwl bod y dyddiad mae wedi gosod yn tua rhyw 10 mlynedd ar 20 yn y dyfodol i rwan. Wath felly. A'r ynys sydd fwy neu lai yn enlli. Do, a nes i fwynhau hi. Dwi'n meddwl bod ar reit dewr sgwennu unrhyw beth dystopaidd ar y funud ydy. Ti sgwennu sydyn neu mae pethau'n dal i fyny fo chdi de. Felly, ia. Edrych ymlaen i weld honna yn cael ei choeddi mis nesaf, dwi'n meddwl, gyn honno. Ydy'r goleudi dal na? Fel rhyw fath o fyrddin, mae yna rhyw dŵr lookout ydy, dwi'n cymryd yma. Mae goleidi yna yn y llyfr yma hefyd. O'n i'n meddwl. Sgyn ti ddim lansiad yn Nghaerdydd na? Sian? Sgyn ti? Afonydd, oes. Mae gennym ni ddau lansiad yng Nghaerdydd, am ryw reswm. Ia, gyfrol barddoniaeth ddwyieithog na dwi wedi olygu efo nes owen. Da chi'n gwneud taith neu beth na? Lansio hi? Da ni'n mynd i bod mathal hefyd. Fydda i nes yn Gwyl Gwenllian, a da ni'n Machynllath. Mae yna rei mynd dros y ffin i Bishop's Castle, sawl lleoliad. Cos mae yna lot o feirdd, so mae hynna reit neis efo blodeugerdd ydy. Ti'n cael dy dalu? O'n mynd i ddweud. Mae hynna gwestiwn pan ti'n hyrwyddo llyfr ma'n dyna anoddach byth dydy. Ie, ond... Ydy. Ond yndw, mae yna rei bobl y dda iawn yn talu, yn wedi os mae nes a fi wneud amball weithdy a ballu yn gysylltiedig efo fo. A da ni wedi cael y talu am hynna, rei o'r darlleniadau a pethau sydd yn nes at lansiad swyddogol pres petrol gen y wasg ni. So ni'n gorfod talu tas o'n i'n troi fyny i'r un o'r lansiadau yma. Ti'n gwybod be, maen nhw'n amrywio, rhaid ti edrych. Mae yna rei yn nhw. Wwe, ia. Mae hynna'n mynd yn ffasiwn, di? Mae o'n mynd yn ffasiwn ydy, dwi'n licio'r ffasiwn de. Be ti eisiau fi dalu? Rai bas i ti, gyd i ddo mewn. I pa un o'r i Caerdydd, mond yn un o'r i Caerdydd dwi'n, mond yn yr un chapter dwi'n dod lawr. O, dwi'n brysur noson o'n. Phew. Pa noson dia? 20. Ia, dwi'n brysur. Ti'n brysur iawn o hyd. A da ni wedi gorffan, boys? Blaw am un peth, Rhan. Be? Dyn ni'n mynd i fod yn gwyl arall. Bydd yw gwyl arall? Gwyl yn Gaernarfon. Gwyl ynyddol, a maen nhw wedi gweld ni. Mae'n bob dim yn gwyl arall, oes? Music o ddim. Mae'n esgus yn mynd yna. Pa bryd mae o? Fyddwn ni yna ar y 30 o'r Ffennaf, sef y dydd Sul, o handi 11 tan handi 12. Felly, allan ni gyd fynd am ginio bechnings wedyn. O, ie, gael ni'n neud na. Neu, Reider, yr hamper. Ie. hamper de. Ia. Ia, picnic mewn Ar hamper. wal yr Anglesey. Ia. A dwi'n bita QR a dwi'n bita wya, dwi'n bita lyfr. Na i fita dy frechdan wydi. Pam bod yna'n swnio mor wrong?
Mae'n swnio'n ymwneud. Da chi'n gymaint ysglyfaethod. Da chi'n gymaint ysglyfaethod os gael ei. Chi'n neud bod Theon Lech, wel o hynna, na, i dditag ar eich dan. Wel, dyna ni. Diolch i chi am wrando ar Colli'r Plot. Da ni'n gobeithio eich bod chi wedi mwynhau gymaint â ni. Os oes gennych chi gwestiynau, mae croeso i chi gofyn nhw dros Twitter, Facebook neu Instagram. Diolch yn fawr i'r Cyngor Llyfrau am wneud y podcast yma'n bosib a'n helpu ni i golli'r plot. Allwch chi dan ysgrifio i glywed mwy o benodau lle bynnag da chi'n gwrando ar bodlediadau. Chwiliwch am Colli'r Plot. Yna groeso i chi adolygiad i'n helpu ni. 5 seren, please. Cofiwch rannu'n podlediad bach ni hefo'ch ffrindiau a'ch teulu. Mae'r gerddoriaeth ar gyfer y podlediad gan fand o'r enw Bandi Cwts a'r trac ydi o Nefoedd. Ac os da chi eisiau darganfod mwy o bodlediadau Cymraeg, ewch i ypod.cymru.